Y Mwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda, mae gennym weledigaeth a rennir gyda'n cymunedau i ni fyw bywydau iach, llawen. Mae ein strategaeth, Canolbarth a Gorllewin Cymru Iachach, Cenedlaethau'r Dyfodol yn Byw'n Dda, yn rhannu ein gweledigaeth ar gyfer gwella iechyd a lles ar gyfer ein cymunedau. Fel rhan o'r gwaith hwn, rydym yn awyddus i adeiladu ar y wybodaeth ar sylfaen dystiolaeth gynyddol sy'n dweud wrthym fod gan y celfyddydau rôl bwerus i'w chwarae wrth gefnogi iechyd a lles. Credwn y dylai pawb allu dechrau'n dda, byw'n dda a heneiddio'n dda. Mae bod yn iach yn ymwneud â mwy nag iechyd da. Mae'n ymwneud â sut rydym yn teimlo amdanom ein hunain a sut rydym yn cysylltu â'n gilydd a'n hymgylchedd. Rydym yn datblygu gweledigaeth celfyddydau mewn iechyd, lle mae creadigrwydd wrth galon ein holl wasanaethau, gan helpu cleifion a'i teuluoedd, cymunedau a staff, i wella eu iechyd a'i lles drwy gymryd rhan yn y celfyddydau. Rydym yn awyddus i ddatblygu prosiectau celfyddydau mewn iechyd, lle mae manteision iechyd a lles profedig, megis, gwella symudedd, cydbwysedd ac atal codymau trwy ddawns. Lleihau unigrwydd ac arwahanu cymdeithasol trwy adrodd straeon. Cefnogi cleifion a chyflyrau niwrolegol fel Parkinson's a rhai yr effeithir arnynt gan stroc, yn ogystal â'i gofalwyr. Canu mwyn gysylltu a chodi pobl, gwella cof, iechyd yr ysgyfaint a chynlyniadau i gleifion Covid hir. Mae celfyddydau gweledol yn cael ei defnyddio i wella iechyd meddwl plant, pobl ifanc, oedolion a phobl hŷn sy'n byw gyda dementia, gan helpu pob oed i feithrin sgiliau ymdopi am oes. Mae'r celfyddydau'n ymestyn y tu hwnt i weithgareddau creadigol ac mae ganddynt sylfaen yng ngwead ein hadeiladau. Gall y celfyddydau ein helpu i greu mannau gofal iechyd lle gall cleifion wella'n gynt a lle mae staff gofal iechyd eisiau gweithio. Gall y celfyddydau greu amgylcheddau sy'n codi ein hysbryd, yn ein lleddfu a'n cysuro ac yn ein helpu i deimlo'n well. Mae'r celfyddydau yn ein helpu i goffau, adlewyrchu a nodi rhai rydym wedi'u caru a'i colli. Rydym ni eisiau gwybod beth yw eich barn chi. Sut gallai'r celfyddydau helpu i wella iechyd a lles pobl ledled Hywel Dda? Rydym am i chi fod yn rhan o'r sgwrs am sut y gallwn wreiddio'r celfyddydau ar draws Hywel Dda, fel y gallwn helpu i greu cymuned fywiog y gallwn ni gyd ffynnu ynddi drwy gydol pob cyfnod o fywyd. Dweud eich dweud ar www.dweudeichDweud.biphydd.cymru.nhs.uk